Адуней рыцхӏагӏарата йыкву зымгӏва рацкӏыс айсрапӏра хӏаузрыхӏауата захьызгауа. Ауи йапщылу ащарычӏвара сабигьи пхӏвысгьи лыгажвгьи алнамхуата йагитӏ. Йаргьи закӏылагьи узанымхуа ауагӏа ргвква рпны йамйыхуа ащтаква гӏаннажьитӏ. Йанакӏвызлакӏгьи абзазара акъагӏари атшауацӏыхри апнакъьитӏ, рыцхӏагӏарамкӏва йладзымкӏва кӏара гӏанамгуа. Асквш 1941 июнь а 22 хӏкъраль абзазагӏвчва анамыца фашистква ргӏагвыквсра йгӏаныршӏыхатӏ. Амаргӏа ацӏцӏырта угӏалагата амараташвартадза тгӏачвакӏгьи гьгӏанымхатӏ заба, заща йа згӏари ауи йаласаз йузымкӏхуата йджвыквылыз амца йапшӏагылаз. Кавказ абзазагӏвчвагьи ауи апшӏагылара йалан. Абджьар ззыкӏуата йгьи 1917 сквша йыртата йаъаз зымгӏва, ахъачви ачкӏвынчви ахабар шгӏага зынламкӏва ар йрылалтӏ. Апхӏвыскви атажв-лыгажвчви асабикви ауат ртахъыраква нархъара йащтата йашӏамсуа уахъгьи тшынгьи йынхун, рычварагьи рчарагьи намхъауата. Афашист йыр швабыж къару ду аман, атанккви асамолеткви датшагьи йапшым абджьарла йадгалан, ауи йгӏалцӏла йапхъахуз азаманква хӏкъраль ауацӏала йгӏанаскӏьатӏ, псы зхъу закӏы гӏанырымжьуа акъалакви акыткви адгьыл гъвгъвара йацадырпшуамца. Ауасамца ауи азгӏва хӏшӏыпӏаква рпныдза йгӏадзатӏ. Араъа йалкӏгӏара атахъыпӏ ашӏаква хъацӏара шгӏадырба. Дасузлагьи йшихьакӏьуазла анамыца зарар дирадзун. Ауат йрапшу ашӏаква дрыуан Албыргӏан кыт абзазагӏв Шхай Пётргьи. 16 сквша райхӏа дыртамкӏва, швара зырхӏвауа йымдыруата йынбжьагӏвчва дрыцӏ агъа ддрытхӏауасыхьун. Айсра дпшцӏалра йтахъын, йкъару йшгӏанагуала айгӏайра амш гӏайраргванра ахъазла. Анамыца мачӏ-мачӏымца хӏшӏыпӏаква йтырцахтӏ, йаргьи араъа Пётр йхъа йтайкӏыз ауыс йырхъйара ацӏыхъва дтагылтӏ. Айсра аӡәгьы са сгьджәықәымцатӏ, аисра сара сарапны сцатӏ. Дело в том, что, понимаете, так, аучитель иаҵкьыс рыҵа бзита схысуа салагатӏ. А этим учителем был, понимаешь, так, Хӏапаҵәа Заудин. Айсра шцаз ауп, абан Хабез военкомат гылан, через военкомат са 16 сквша сыртан гӏама, йгьамуазтӏ. Акыт гӏврала сгӏайхын гӏама, дана Лёля рыцхӏа, лпсата бзихатӏ. Тӏакӏвгьи лылазгьи хӏацапхьатӏ, ауигьи саргьи хӏацгӏалгатӏ ашкол, 7 классов. Учпауа ачӏвыйа, ухӏвауа ачӏвыйа, понимаешь, так весь зымгӏва гӏвба-гӏвба, хпа-хпа сквшала дырдзгӏитӏ, уара, понимаешь, йалаурхӏитӏ. Лёля ауи лнапӏ хъапшылта, понимаешь, так Мурат йчпазтын гӏама, так уъанызлакӏгьи угӏайхуаштӏ. Ауаса Мурат датшамызтын. Ари шалагьи Лёля дщаквсыргылтӏ, лчӏвыуарагьи шӏарыс йгьсбымчӏвыуан, йгьсгьырчуашым, схӏватӏ. Краснодар адзхъа, так, город Швециа чкӏвын гылапӏта, ауи агород адзхъа йара йацъарамкӏва рыцӏагьи хӏагӏата дынагылапӏ. Вот, хва. Ани ахва хӏагӏата йгылапӏта, анамыцаква ауи ахъахь йыквчӏвапӏта, понимаешь, так, Ростовгьи рбитӏ, Ставропольгьи рбитӏ, хӏкрайгьи рбитӏ, хӏтерриториягьи рбитӏ. Первата штурмовать зчпаз адивизия почти шабгаз йаладзтӏ. Танкгьи йаладзтӏ, ама так самолетгьи йаладзтӏ, ама анылагьи арылагьи щардахан, ама так. Вот. Ауаъа дана с севера дана морякквакӏ гӏайтӏ. Все моряки, оказывается, понимаешь, так, где-то провинились. Вот. А это что, говорит? А это что за пацаны? Да вот это подсыпали тоже, понимаешь, эти пацаны, понимаешь. Вот. Подсыпать хӏызчпаз ари военком йакӏвпӏ, не кто-нибудь. Ари хӏа хӏвоенком. И каким образом? Ауаъан шва голод зырхӏвауа гьшвыздырам, йгьшвымдырргӏатӏ ауи рцӏйа. Вот. Атгӏачва йрыму атӏакӏв хӏсумкӏаква гӏартацӏитӏта, военкомат хӏшкӏылачӏву, понимаешь, так хӏжахӏвауа хӏчӏвапӏ. Хӏсумкӏаква мцырата хӏгӏайхитӏ. Пщымшкӏ ацӏыхъван учителькӏ дхӏысын. Дана Гъвымжачев. Да. Гъвымжа, угӏай, йхӏватӏ, уара рыцӏа урышвла рыцӏа бзита учважвитӏ, йхӏватӏ, амата нашылта по-настоящему йачважва. Нашылтӏ, ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ, ари акӏвпӏ атгӏачваква йырзыхӏхуа. Мы последние крохи забираем у детей. Мы им голод готовим. Так что же вы хотите? Мы хотим, чтобы вы нас отправили. Вот там, говорит, есть, говорит, так, штрафной батальон, говорит. Хотите, говорит, я вас отправлю. Отправьте куда хотите. Военком ауи йхӏвазла абгъьа йаншвалыз, это уже не выпишешь. Шхай Пётр йшгӏайгвалашвахуала, ауи йынбжьагӏвчви йари йъаквшваз Абинск апны йаныргӏалыз хӏвыр ахвква йрыларцӏан хъацӏа бзидздзакӏ командирта йрыцыз дгӏарынйатӏ. Ауи абазшва дхӏыман, йхӏвитӏ Пётр, швабыж дгӏвычӏвгӏвыс бзийан, дхӏхъгвыргӏвун, хӏшгӏахчахуш, хӏгвы шхӏымрыдзуаш ацӏыхъва дтагылан. Ура ари дадзуп, значит, Машгӏажы. Уара ууа арт швыуа аджвы дырхъврагӏатӏ, поймешь, так хвырта аджвы йакӏвырцӏа, са снгӏайхыргӏан сацщуаштӏ йара, йхӏватӏ, апшта йсзымдзыргӏвыз. Ну, архьанагьи йхӏван, оно, говорит, кому родина дорога, снять бушлаты. Мы будем только этими кортиками работать. А вот они, вот эти вот малыши, спасибо, кто их нам, они все умеют стрелять и как угодно могут стрелять. Я, говорю, проверил бы. Вот. Но действительно, учитель, я схысуан гьсымхӏвама. Ауи полковник зынла заметить йчпатӏ. Заметить йчпан гӏамата дада минометкӏ гӏаситтӏ, это раз. Пулеметкӏ гӏаситтӏ, два. Автоматкӏ гӏаситтӏ, три. Вот три точки, чтобы на красный сигнал, так, каждый из, значит, не жалейте ничего, но голову не высовывайте. Голова дороже. Абари апшта, понимаешь, так, дана гӏвычӏвгӏвыс гвымхакӏ хӏашӏайшватӏ, ана гӏвычӏвгӏвыс бзикӏ дгӏахӏшӏашвахтӏ. Вот. Хӏыуаз аджвы, конечно, хӏымхысх аъазма, так. Даже йхӏчӏвугьи йхӏчӏвымгьи хӏыдхӏвхӏвуан амата. Анамыцаква адына йкӏыдыз, авысота йкӏыдыз полностью дына йалгатӏ. Йалгата анхьалла, прямо так, джьыкӏа редкие выстрелы, прямо так, закӏ гӏахъадрашвауазтын, прямо так, красный сигнал. Опять. И таким образом уже дына патронгьи хъагьи закӏгьи рымахымкӏва хӏчпатӏ. Закӏгьи рымахын ачӏвы йчпуш, мадза-мадза йаргьи дкӏвыруа дцитӏ. Зынла тшйыргахитӏ. Тшазыргауа ауи йахъысыз гӏама арагӏвша намыца бызшва рдыритӏ. Архьарылагьи, понимаешь, так, и к тому же иначе дара рчӏвква рапш щта йгӏвычапӏ. Вот. Арса йыдгылуа, понимаешь, так, komm schnell, ма, komm schnell, ма. Вот. Арыла йхъыста тшысхчанцуз, азджвыкӏ йунагӏва дгьадымгылтӏ. Весь зымгӏва кортикла йырчитӏ. Хӏгьхысуашым, рхӏватӏ. Арт овраг йхы арт ачкӏвынчваква, понимаешь, йрылахъвмаруамца йалгуш. Ари йапхъахуз апшӏагылара амщтахь анамыца ахва дангӏакӏнырцӏа Шхай Пётр йгӏайквнадыргатӏ арчӏвхъвага швъа Сталин йымачв ацӏата. Йаргьи ауи швабыж дгӏанаргвышхван, йащтагӏайуаз амшквагьи йара ауаса йуыс йырхъйун. Ауи амщтахьла, понимаешь, так, ауи агӏан апехота хӏрылан. Апехота ауаъа Спасибо, прочее, пятое, десятое, весь зымгӏва, понимаешь, достоинство, мама, да-да. Саргьи газет с благодарностью аныз хӏан йылзгӏасщтин. Вот. Хӏан арыла йгӏаладзаз апрокурор, абар, лхӏватӏ, спа дъану, лхӏватӏ. Швара каждый ночь па дабабырщауа, хӏан дырпкъитӏ. Общество, ани апрокурор, понимаешь, так йзылган, хӏан дграмотнан. Йзылган апрокурор, понимаешь, так закӏгьи йчва йхъыц шкӏвокӏвахатӏ прокурор. Дгӏачвчӏван, адынакӏ дамцӏаситӏ, телефонкӏ дамцӏаситӏ. Подлецы, сволочи, понимаешь, так. Почему вы дали мне, понимаешь, так, фальшивые, понимаешь, так, эти самые? Йара акӏвпӏ хӏызщтиз, йхъыжьжьан ужвы фальшивахатӏ. Араъа апрокурор йчпахыз ари акӏвпӏ, йхӏвахитӏ Шхай Пётр. Хӏан ахъызгӏваца лжьы ъарфуз ахъаз йцӏабыргымыз ауысквала тшыкъазчӏвахуата йъарпхьадзуз унашва йчпатӏ. Уачӏв йнанаркӏыта ари апхӏвыс авоенком йынхашала пенсия шылзалырхуаш, сара сгӏахъынхӏвыхнадзагьи. Йаргьи цӏабыргыпӏ, ауи цхърагӏара дылрадзун, йхӏвахитӏ ауи. Атоба, понимаешь, так апны старт хӏдыргылын дивизия дукӏ. Вот. По-моему, 111-я дивизия, понимаешь, так. Ауаъа аджвы уахъынла ныкъвара гьсзымчхӏузтӏ. Ацӏыхъван аджвы лыгажвкӏ: «Давай, говорит, я тебе помогу, говорит, ты шустрый парень», йхӏватӏ, ама. Ауаса хӏагвынгӏвын, ама, так. Но дана Ростов хӏрылстӏ. Ацӏыхъван уже Донбасс хӏнадзитӏ. Мелитополь хӏнадзаныс мачӏдзакӏ акӏвпӏ йатахъыху, понимаешь, так. Уже ачвара гьсзычхӏум. Ачвара ара саныхькӏума уже бырг усырбарын. Арса йкӏылауркӏырквын, ама, так, уыла арса йшаъу йгӏанхитӏ. Утахъызнгьи йуысщтӏ, утахъызгьи йуымсщтӏ, угӏапшитӏ. Общемлагьи рылагьи йкӏыласыркӏын, ама, так, йара ауаъа шсаъаз сашӏашвтӏ. Ани дана ащамхъаква йакӏвдыршуз аджвы дрыхъитӏ йахъихныс. Ани йара сидихӏвалын, ани дипыщкӏласитӏ, ари дипыщкӏласитӏ. Йпикъын, ама, так, саргьи хвитта кӏввец сташван, закӏгьи хӏан агвабан сылалцӏашва сышвапӏ. Ацӏыхъван, так, шсышваз, ама, так, йгӏасгвынгӏвытӏ. Ари йшырхӏвауазла, ауасыла йхътӏу, йшабгу вот эти трупные мухи, чёрные мухи, ама, йазната йтачӏвапӏ уылаква дмырбауата. Адзы ацӏыржвгӏитӏ. Вот. Уже ари са хъырхуашва йанбан, так, бзита, понимаешь, так. Слушай, говорит, командир, говорит, он живой, говорит, ещё очень грамотно по-русски лает. Ауаъа зынла так сгӏащтӏчӏван, ама, так, да. Я говорю: «Подвезите, нам как раз не хватает, садитесь». Ауаса Шхай Пётр ауандыр дгӏацрышвтын, йащтагӏайуаз артиллерия ахъвква рцӏыхъва йтагыла йгӏамгӏвайсуаз дгӏараухтӏ, йаргьи ауат дрыхӏван дрыцылхтӏ. Абауаса апехота йрылата йгӏаджвыквлыз асолдат артиллерия дрылашван айсра алгандзыкӏьа дайсытӏ. Араъа ауи йшгӏайгвалашвахуала, апушка бзиква дыршӏашватӏ, йаргьи ауи апхъала 12 хысракӏ зхьакӏьуаз дакъикъакӏла ауи ахысга йара йапхъахауата 13 йа 14-кӏ раъара далахысырныс йылшатӏ. Ауи амщтахь азамангьи цун, йапшым апшӏагылараквагьи гӏаншун. Ауат йрыуапӏ йащтагӏайуата Шхай Пётр йгӏагвалашвахра. Ауи дызлаз ахъвква анамыца йымбауата ргылаща рпсахра атахъын, даргьи ауахъйыла Псайспа дджвыквылтӏ. Пётр йшихӏвахлауа, чкӏвынкӏ дрыцын амгӏва дйырбауата. Ауат ахьа дырцуз ахьыз анидыр, йшдарадзамыз амгӏва гӏайгвынгӏвытӏ. Ауи йызлайдырыз айачӏваква ракӏвын. Угӏацапахта ухъынхӏвыхра шатахъыз анрайхӏв, ахъвква гӏашӏасын, йайкьангьашын йгӏахъынхӏвыхра щаквдыргылтӏ. Ауаса йшаъаз рбыжьква агъачва йрагӏатӏ. Немецкий минометква так хӏбжьы ргӏан, ама, так хӏа хӏаквырпситӏ. Ауи хъарата йхъалитӏ, йгӏалбгӏахындзыкӏьа закӏ зучпуштӏ. Акӏвдырмыждаква, ложись, говорю, быстро, понимаешь, все улегли, понимаешь. Ну, агӏжыз араъара щта уымгвачва, понимаешь, так, дуузтын, ама так уызквчвнахныс ауаштӏ. Умолодойзтын, ама так. Йгӏахӏыквырпсатӏ, йгӏахӏыквырпсаз ама так, аджвы йвещмешок йызквла йаъаз ама, ауи апш йакӏвгӏвба гатӏ, антахьыт ачӏвыла хӏыдтӏ. Вот, убель ухъахчахш утахъу апш. Йгӏанхаз хӏа уже царта зджьара йгьхӏымахмызтӏ, потому что, понимаешь, так, аныла йцушыз цатӏ, арыла йгӏайуашыз гӏанхатӏ. Араъагьи Шхай Пётр дызлаз архъвква гӏалцӏхтӏ, даргьи агъа йцӏыхъва йтагыла йджвыквылхтӏ. Къалакӏ гӏадырхвитырквын, кыткӏ йазцумца анамыца йыр ахъвква амцӏдырпӏлун. Йащтагӏайуата ауат зпшӏашваз генерал Гудериан йтанк хъвква ракӏвын. Ауат Ленинград адуней йыквырхра рмурадта ауыла йцун. Йаргьи араъа анамыца йтанк шӏыцква гӏарбатӏ. Ауат йшныкъвумца хысра рылшун, даргьи швабыжта багъьара рылан, ага ауаса йаъазтынгьи хӏара хӏычкӏвынчва ауат рнырчӏвара тшахьадыргӏвызатӏ, гӏайгвалашвахитӏ Шхай Пётр. Хӏара щардакӏ хӏнамдзауата, йхӏвитӏ ауи, агъа йтанкква зламгӏвайсуаш ашӏыпӏаква хӏырдырын тшарыхӏазырын хӏгылтӏ. Йаргьи зынламкӏва хӏгьуымбушызтӏ, йшхӏтахъыз апш тшыкъахӏчӏвахын хӏаргьи хӏгьгӏампӏатӏаутӏ. Йапхъахауата атанк хвыц гӏапхъысын, йтынчызтын амгӏва йапшын, напӏы рзичпан ащтахьла йгӏанхаз ахпа гӏаджвыквылтӏ. Ауат гӏанаргванха асхъан хӏаргьи хӏгӏащткъьан апщбагьи хӏлакь рылахӏцӏатӏ. Анылагьи рылагьи зымцахуата йгӏанхатӏ. Вот, йшысхӏваз апшта, дынагьи йаласырхӏатӏ ама. Танк танказгьи хӏвынчӏвызтын дукӏ хъарыгьзицум. Вот, наверное, йтагӏвзитӏ, йа косогорпӏ, йа йтагӏвзитӏ, йа рхьарыла йгӏагӏвзитӏ. Вот. Абри апшта, понимаешь, так, йыртахъу рзахъвымтуата ауи йтахатӏ. Йсхӏватӏ, йгьызнамкӏва, хӏызлагвыгъарла гьгӏаламцӏтӏ. Абар ауаса Шхай Пётр айсра дпшцӏан, йаргьи ауи уахьчӏва тшызлахӏыцагӏвишаз агӏагвалашвахра хвыцква йгьырзыхӏварым йыла йыцыз, баргвырата дзынйаз, рыцхӏагӏарата йбаз, йкъаругьи йпсгьи дырмайгьдзауа йкъраль, йпсадгьыл тынчхара ацӏыхъва дтагыла. Ужвыгьи зны ауи апш дапшӏашварныс йа йгӏахъынхӏвыхра гьитахъым, йаргьи ауи апш сабихъи чкӏвынхъи заджвгьи йгьырзитахъым.